Ассаламу Ӏалайкум, де дика дойла шу, йижарий, вежарий. Марша догӀийла. Со Рустам Яхиханов ву, суртдилархо. Со цӀера Чечен-Ойлара ву, гӀала уллехь ю иза, юрт. Хьавеана Ӏаш хӀокху Петербургехь уже 17-гӀа шо а ду. Хаза гӀала а ю, художникашийн гӀала а ю, оцу гӀало дика тӀелаьцна. Дуккха а хӀума делла суна гӀало, ас деш меттехь, институтехь, академия Репина олуш ю иза. Со сурт дуьллуш мича хенахь дуьйна, сан дас-нанас дуьйцура соьга, 3 шо кхаьччу хенахь дуьйна, суна-м дага а ца догӀу и хенаш, бакъдерг дийцича. Нанас дийцарехь, дас дийцарехь дагадогӀу суна. Гуттара а со цхьана нанас шен цхьаьна хьаэцча, цхьана вигаш, нахе ца а вуьтура, бевзачара цхьаьна книгаш хазахеташ хуьлу бохуш дуьйцура соьга сан нанас, книгаш тӀехь долу сурташка хьоьжуш, уьш гича, самукъадолуш. Юха библиотекехь дуккха хан йоккхура ас, со 5 шо, 4 шо долуш хенахь паргӀат вита мегаш, нана кхера ца кхоьрура со, со Ӏадвита цхьаьна. Со чӀогӀа спокойно бер ду бохуш, суна дага ца догӀу, муьлхха бакъдерг дийцича. Юха со пхоьалгӀа классе ваьлча, цигахь со, тхан юьртара цхьа Абу Паша бохуш цхьа художник ву, вай цӀахь чӀогӀа гӀараваьлла ву, шен тайпа ду цунна дохкуш долу сурташ, ну, бакъдерг дийцича, суна чӀогӀа хазахетий, даже дуккха хан йоцуш цӀа вахана волуш хенахь, волчохь хьошалла хиллера со. Иштта хӀума ду, цо тидам бинера ас деш долу белхана, суртана, тӀаккха хазаделла. Цо хьоьхура суна, цо хьеха ца хьехаре, хӀокху некъа тӀе вер варий теша со аьлла хета суна наггахь. Шайх Мансур сурт дуьллуш ву, первый имам Северного Кавказа. Это портрет, ну, дӀадолалуш ву со, дӀадолалуш цхьацца эскизаш хӀума ян еза, хӀара процесс ду, уже хӀокху тӀехь дика болх бу бан безаш. Куьг дилар, хӀора хӀуманна шен-шен бос хила беза, и бос, кечо вовше краскаш керчадеш, цхьацца бахьанаш лело деза, хӀунда аьлча баьццара, дегӀан бас, хӀора дуьллуш йолу кинжал, кхега, церан шен-шен бос хила беза дера. И хӀумаш Ӏама дуккха а деш, хьехархоша оцу хӀуманна Ӏама а вина, хӀинца сайн паргӀат, сайн елла йолу говзалло дӀалелош ву со. Пейзаж йохку иштта, хаза дуьне сайн ма-хуьллу гайта а гӀерта, халхара валари, латта Ӏохкуши, со Питерехь Ӏаш валари тера дукха гайта лаьа вай къомах лаьцна, вай мохк хаза гайта лаьа. ХӀаъ, цӀе босси, можа босси, Ӏаьржа босси, кӀай босси, беснаш вовше. Иштта гайта дезаш ду кху тӀехь, хӀунда аьлча вай куьг цхьана басах дац, дуккха оттенкаш ю вай куьйгаш тӀехь. Уьш говзалло шу тӀехь хаа дезаш ду кху, и хӀума дуй ахьа, и шийли, бовхи, бос олу кху сурт дуьллуш хенахь хаа дезаш ду кхуна. Шайх Мансурехь лаьцна сурт заказать дина дуьллуш ду аса. Шайх Мансурехь лаьцна масийтта сурт диллина аса, ну, ас диллинчул тӀаьхьа нахана хазаделла. Иштта дила аьлла, заказать, на заказ деш ду аса хӀара сурт. Дуьххьал сурт дилла дӀаволалуш хенахь, шен цхьацца кечам бан беза оцу хӀуманна. Сразу, ну, волалуш хенахь, сурт дилла ца волало со, иштта дуьххьала иштта жима эскиз юьллу ас, Шайх Мансур. Ручкицани, карандашцани чӀогӀа леррина дилла дезаш хуьлу, дуьххьал деш хенахь, иштта айса дуьллуш хенахь. ЧӀогӀа кӀоргера дилла гӀерта со, юха тӀаккха доккха дуьллуш хенахь, жима паргӀат ваха хилийта суна. Юха оцу тӀера хӀара яьккхина ксерокс ю, тӀаккха хӀара уже басаршцани диллина сурт ду. Басар Сани деш дерг кху тӀехь алсамо хан йоьду, ши кӀира, кхо кӀира, баттана а йоьду, болх баре тера. Дуьллуш хенахь цхьа хӀума ду, самукъа а долу сан, иштта дуьллуш хенахь вай къоман турпалхой беш хенахь, хаза а хета суна, била аьтто болуш а даьлча, вай цӀахь музейшкахь а дан ма дац иза, иштта вай къоман турпалхой сурташ хаа безаш бу уьш вай тӀекхуьуш долу берашна, хаза диларе терра байна, цхьа тидам ца хуьлу хӀуманна. ХӀара сурт дила ойла муха дагеана суна. Вай цӀахь гӀараваьлла волу Сайд-Хьусен Царнаев бохуш цхьа фотограф вара, тохка, Элла, Дала деш дойла цунна. Цо со цӀа массо а ваха гуттара а суна сурташ лора, ша маьждиг чохь хилар сурташ, церан баккхий нах ламазаш деш, кегий нехан сурташ даьхча, уьш сурташ лора цо, цо делла долу сурташ тӀе а хьаьжна. Иштта сбор материала эр ду-кх. Оцу сурташка а хьаьжна дилина ду хӀара сурт. Дила а лиъна, вай маьждиг дац гӀалахь долу «Сердце Чечни». Баккхий нах хьалха гайтина ас, тӀаьхьо, тӀехьа, вот, жима стаг ву эццигахь, вайга хьахьоьжуш, баккхийчу нахага хьоьжуш. Со цӀа веача гуттара а суна вай баккхий нахе хьежа, цара дуьйцуш долу хабар хаза хета суна, хӀунда аьлча чӀогӀа дӀадуьйцуш, дӀабоьлхуш, дӀайоьдуш хан ю и, цундела цаьрга ладогӀа лаьа, хьажа лаьа, церан хаза сибаташ, церан лелар, церан гӀиллакхаш, мел хаза, чӀогӀа деза ду уьш вай махкана, цундела. Иштта дила лиира-кх суна хӀара сурт. ХӀара доккха хир ду хӀара сурт, хӀара эскиз ю сан доккха дила дезаш долу суртан. Кху тӀехь кхин а къахьега деза, ну, не хӀокху тӀехь, именно кхин а доккха цхьа 2 метр сурт хир ду сан. Чохь долу сурташ, хӀорш вай Сибрех дигар лаьцна сурташ ду, тема «Перекрёстки памяти». ХӀокхуьнга цхьацца деш запакованный ду сан с прошлой выставки с Москвы, там, в Сахаровском центре 19 шарахь динера, йинера ас выставка. И цара цхьа сурт схьадаьккхина, хӀара гайтар ду ас, Дала мукъалахь. ХӀара сурт из серии «Перекрёстки памяти» проект ю, и сан еш уже йиъ выставка йина ас уже, вай цӀахь, гӀалахь йина, дуьххьал еш хенахь, ГӀалгӀай махкахь йина, Петербургехь, Москвахь йина, вукху шарахь, Дала мукъалахь, Алматахь ян гӀерташ ву со. ХӀара дилан сурт вай Сибрех дигар сурт ду. ХӀокху тӀехь йилан йоккха стаг ю хӀара. ЧӀогӀа хала бала лайна вай наха а, иштта хӀокху сурт тӀехь, хӀокху зудчун тӀехь и бегги бала бу, и гайта гӀерташ, и сингаттам, и сурт ша гӀайгӀане сурт ду, иштта цӀе ю кхунна, «Скорбь» эр ду-кх гӀазкхи маттахь. ХӀокху тӀехьа тидам бина хир бац, Ӏуьллуш стаг ву уже, маршо тесна. Ша цхьаъ йисна-кх и, и шело гайта гӀерташ, цунна дегӀехь, оцу зудчун дегӀехь. Когаш тӀехь пасаш йолуш, иштта хьош хилча хӀокху суртига и шело кхетийта мел хало лайна гайтийта нахана. Цундела иштта динера ас хӀара сурт, айса дуьллуш хенахь а чӀогӀа хала а дара, атта а дацара, бакъдерг дийцича. Иштта сурт дила, иштта ойланаш ю-кх, Ӏали, олий. Ма хало лайна цара, ма бала лайна цара, иштта хала а ду суна иштта оцу хӀуманах лаьцна дийца, бакъдерг дийцалахь.